Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan yang telah Allah Subhanahu wa taala perkenankan untuk kita pada hari ini kembali melanjutkan pembahasan ataupun kitab yang kita pelajari, yaitu kitab Nahwu Al-Mumti', yang benar-benar mumti' untuk kita semuanya. Ya. Serta salawat dan salam bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga keluarganya, para sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan ihsan sampai hari kiamat kelak. Tayyib, masih di dalam pembahasan tentang marfu'atul asma, ya, tentang marfu'atul asma yang sudah kita bahas tentang fa'il, tentang naibul fa'il, kemudian tentang khabar, ya. Namun kita akan masuk ke khabar sudah, ya. Namun kita bahas sedikit tentang khabarnya, boleh? Kita ulang sedikit. Khabar, babu al-mubtada' wa khabar, kita ulang dengan cepat. Kita ulang terutama ini matannya. Babul mubtada'i wal khabar. Bab mubtada' dan khabar. Al-mubtada' huwa al-ismul marfu'ul 'ari 'anil awamil lafdhiyah. Mubtada' adalah isim yang marfu' yang bebas dari awamil lafdhiyah, pengaruh-pengaruh lafal. Wal khabar huwa al-ismul marfu'ul musnad ilaihi. Adapun khabar adalah isim yang marfu' yang bersandar kepada mubtada'. Nahwu qaulika, seperti perkataanmu, Zaidun qa'im wa Zaidani qa'imani wa Zaiduna qa'imuna. Syarh, penjelasannya. Setelah pengarang kita ba'da an faraghal musannif min dzikril fa'il wa naibil fa'il syar'a fi dzikril mubtadi' wal khabar wa jama'ahuma fi babin wahid. Setelah pengarang kitab selesai membahas tentang fa'il dan naibul fa'il, dia pun memulai membahas tentang mubtada' dan khabar, dan dia satukan di dalam satu bab. Kumpulkan keduanya di dalam satu bab. Li'annal khabar lazimun lil mubtada'i ghaliban. Karena khabar biasanya mesti harus untuk mubtada' secara keseluruhan, secara ghaliban, kebanyakannya seperti itu. Wa yashakkil ma'u jumlatan ismiyah, sehingga terbentuk dengan adanya mubtada' dan khabar terbentuknya jumlah ismiyah. Yusamma ruknul awal minha mubtada', rukun yang pertama dinamakan mubtada' li'annal jumlah tabtadi'u bihi. Karena apa? Karena kalimat yang terhimpun dimulai dengan mubtada' tersebut. Wa yusamma ruknul tsani khabaran, dan rukun kedua dinamakan dengan khabar li'annahu yukhbir bihi 'anil mubtada', karena khabar memberitakan tentang mubtada'nya. Wal mubtada'u ta'rifu, pengertian mubtada' huwa ismul marfu'ul 'ari 'anil awamil lafdhiyah, isim yang marfu' yang terbebas dari pengaruh-pengaruh secara lafaz. Wal khabar ta'rifuhu, pengertian khabar adalah al-ismul marfu'ul musnad ilal mubtada', isim yang marfu' yang bersandar kepada mubtada'. Contohnya, mithaluhu qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu nurun. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu nurun. Yang mana yang mubtada', yang mana yang khabar? As-salatu mubtada', nurun khabar. Ya. As-salah nurun. Salat itu cahaya. Salat itu cahaya. Kalau dia enggak ada khabar, maka as-salatu, ada apa dengan salat? Orang pasti akan bertanya-tanya. Tapi ketika sudah ada khabarnya, as-salatu nurun, selesai, tidak ada lagi pertanyaan orang-orang. Khabar mengkhabarkan tentang salat, bahwa salat itu merupakan cahaya. Naam, as-salatu mubtada' li'annahu ismun marfu'un khalin 'anil awamil lafdhiyah, ya. Salat di situ sebagai mubtada' karena dia isim yang marfu' yang kosong, yang terbebas dari awamil, pengaruh-pengaruh lafaz. Wa nur khabar li'annahu musnad ilal mubtada', karena dia bersandar ke mubtada'. Wa tamat bihil faidah, sehingga menyempurnakan faidah atau maknanya. Hukmul mubtada'i wal khabar, hukum mubtada' dan khabar adalah ar-raf'u bid-dhamma aw ma naba 'alaiha, ma naba anha.
Mubtada dan khabar itu rafa'nya dengan dhamma atau yang mewakili menggantikan dhamma. Seperti apa? Rafa' seperti rafa' menggunakan alif seperti yang terjadi di musanna az-zaidani qa'iman. Rafa' menggunakan waw seperti terjadi di jamak mudzakkar salim seperti az-zaiduna qa'imun. Itu pengganti dari dhammah. Masuk kita ke aqsamul mubtada, pembagian mubtada. Ada berapa mubtada? Qala al-musannif wal mubtada'u qisman. Mubtada ada dua bagian. Yang pertama zahirun wa mudmar. Yang pertama zahir, yang kedua berbentuk dhamir. Jadi mubtada bisa berbentuk isim zahir, bisa berbentuk dhamir. Fa zahir ma taqaddama dzikruhu. Contoh untuk mubtada yang zahir telah disebutkan di atas. Wal mudmar, adapun yang berbentuk dhamir ada 12. Wahia ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna wa nahwu qaulika ana qa'im wa nahnu qa'imun wa ma ashbaha dzalik, ya. Kalau mubtada berbentuk isim dhamir mudmar ada 12. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Siapa yang udah hafal? Ya, Ustaz yakin udah hafal semua, udah kelas 12. Kan kaleng-kaleng lagi kelas 12 itu. Dah hebat seharusnya. Contohnya seperti ana qaimun. Mana mubtada? Mubtadanya berbentuk dhamir Ustaz. Yang mana? Ana. Sahih. Wa nahnu qaimun. Yang mana yang mubtada di situ? Nahnu. Nahnu adalah dhamir. Ya, dan dia juga mubtada, berposisi sebagai posisi mubtada. Wa ma asbaha dzalika, dan yang semisalnya. Asy-syarh, penjelasan. Al-mubtada'u qisman. Mubtada terbagi menjadi dua. Zahir wa mudmar. Ada yang zahir, ada yang mudmar. Fadh-dhahir qad taqaddama dzikruhu. Yang zahir sudah disebutkan contohnya. Wa ammal mudmar fal waqi'u minhu mubtada' 12 dhamiran. Adapun yang mudmar, maka mubtada berbentuk dhamir itu ada 12 dhamir. Kulluha dhamair munfasilah. Seluruhnya dhamir munfasil. Ingat itu, dhamair al-munfasilah. Wahia ana, nahnu. Ana lil mutakallimil wahid wa nahnu lil mutakallimil muta'addid, ya. Ini sudah dalalah lil dhamir. Kita tahu semuanya. Ana lil mutakallimil wahid untuk pembicara satu orang, wa nahnu lil mutakallimil muta'addid untuk pembicara lebih dari satu orang, banyak. Awil wahidil mu'azzim nafsahu, atau pembicara satu orang yang sedang meninggikan dirinya, ya, membesarkan dirinya. Nahnu misalnya dia hanya satu orang, tapi nahnu nadhhabu ila suq. Dia sedang membesarkan dirinya, besar, bahwa menganggap dirinya besar, tinggi, sehingga dia pakai kalimat nahnu. Ya. Nahnu nadhhabu ila suq, padahal maksudnya diri dia sendiri, seperti itu. Taqul ana qa'im wa nahnu qa'imun. Baik, itu ana wa nahnu. Anta wa anti lil mukhatabil mufrad, ya, untuk lawan bicara satu orang. Kalau dia mudzakkar anta, kalau dia muannats anti. Taqul anta qa'im wa anti qa'imah. Jadi enggak boleh anta qa'im anti qa'im, enggak boleh. Anti qa'imah karena dia muannats. Anti anta ustad wa anti ustadzah, seperti itu. Antuma lil mukhatabaini mudzakkaraini kana au muannatsaini. Ya, antuma untuk dua lawan bicara baik laki-laki maupun perempuan. Taqul antuma qa'iman, antuma qa'imatan. Seperti itu contohnya. Antum dan antunna lil mukhatabil jam'i, banyak lawan bicara yang banyak, lebih dari dua orang. Contoh antum lil mudzakkar, kalau antum untuk mudzakkar, antunna lil muannats untuk muannats. Taqul antum qa'imun atau antunna qa'imat. Huwa wa hiya lil ghaibil mufrad, untuk orang ketiga satu orang, ya. Baik yang huwa untuk mudzakkar, wa hiya lil muannats. Taqul huwa qa'im, hiya qa'imah. Huma lil ghaibaini mudzakkaraini au kana au muannatsaini. Huma untuk orang ketiga dua orang, atau untuk orang ketiga jumlahnya dua orang, baik laki-laki maupun wanita. Contohnya taqul huma qa'imani, huma qa'imatan. Berikutnya hum wa hunna, hum wa hunna.
Hum wa hunna lil ghaibil jam'i, untuk orang ketiga lebih dari dua orang ya, lebih dari dua orang. Hum lil mudzakkar, kalau hum untuk mudzakkar, hunna lil muannats. Taqul hum qa'imun wa hunna qa'imat. Seperti itu. Jadi ada dua pembagian mubtada, ada dhair dan ada mudmar. Fal mubtada fi hadhihi al-amthilah mudmarun. Ya, mubtada di contoh ini seluruhnya berbentuk dhamir, wala yakunu illa munfasilan, dan tidak boleh dhamirnya kecuali hanya dhamir munfasil. Enggak boleh dhamir muttasil. Dia boleh mubtada berbentuk dhamir tapi dengan catatan dhamirnya dhamir munfasil. Wa huwa mabniyun la yadkhulu fihi i'rab wa innama yubna ala ma sumi'a alaihi. Ya. Ya, dhamir itu di situ mabni dan tidak ada i'rabnya, tidak mu'rab dia. Wa innama yubna ala ma sumi'a alaihi, dan mabninya atas apa yang didengar. Kalau akhirnya fathah maka mabni di atas fathah. Kalau dhammah maka dhammah. Kalau kasrah maka kasrah. Kalau fathah maka fathah. Kalau sukun maka sukun. 6. Contohnya fataqulu fi wa yuqalu fi i'rabi fi mahalli raf'in mubtada, dan dikatakan di i'rabnya fi mahalli raf'in mubtada, pada posisi rafa karena dia mubtada. Contoh untuk i'rabnya, fataqulu fi i'rabi nahwi ana qa'im, ana dhamirun munfasilun mabniun 'ala sukun. Perhatikan, ana dhamirun munfasilun mabniun 'ala sukun. Mana sukunnya? Alif, ini enggak ada harokat nih. Alif. Sukun fi mahalli raf'in mubtada, pada posisi rafa karena dia mubtada. Itu tentang mubtada. Adapun khabar, anwa'uhu, macamnya ya, jenis-jenis khabar. Qala al-musannif wal khabaru qismani. Khabar pun terbagi menjadi dua sebagaimana mubtada terbagi menjadi dua. Ya. Khabar terbagi menjadi dua sebagaimana mubtada terbagi menjadi dua. Mufrad wa ghairu mufrad. Yang pertama khabar mufrad, yang kedua khabar ghairu mufrad. Fal mufradu nahwu, contoh khabar mufrad adalah Zaidun qa'imun, wa ghairul mufrad arba'atu asya. Adapun khabar yang ghairu mufrad ada 4 jenisnya. Yang pertama al jar wal majrur, jar majrur. Yang kedua wal dzarf, zaraf. Yang ketiga wal fi'lu ma'a fa'ilihi, fi'il beserta fa'ilnya. Ini bisa jadi berbentuk khabar tapi khabarnya ghairu mufrad. Wal mubtada ma'a khabarihi, mubtada disertai khabarnya. Ya, itulah dia khabar yang dinamakan dengan khabar ghairu mufrad. Nahwu qaulika Zaidun fid dari, contohnya Zaidun fid dari. Wa Zaidun indaka, wa Zaidun qama abuhu, wa Zaidun jariyatuhu dhahibah. Ini contoh-contoh khabar ghairu mufrad. Naam. Asy-syarh, penjelasannya. Al-khabaru naw'ani, mufradun wa ghairu mufrad. Khabar terbagi menjadi dua, ada dua jenis. Pertama mufrad wa ghairu mufrad. Fal khabarul mufrad, khabar yang mufrad ma laisa jumlatan, huwa ma laisa jumlatan. Khabar yang tidak berbentuk kalimat ataupun syibuh jumlah, atau yang menyerupai kalimat. Seperti itu, syibuh jumlah. Dia tidak jumlah atau syibuh jumlah. Khabar mufrad itu adalah khabar yang laisa jumlatan wala shibha jumlah. Nah, wa qaulika Zaidun qa'imun wa Zaidani qa'imani wa Zaiduna qa'imun. Itu contohnya. Contoh untuk khabar mufrad. Wal khabar ghairul mufrad nau'an, jumlah wa shibhu jumlah. Adapun khabar, ya, khabar ghairul mufrad, ya, khabar ghairul mufrad yang tadi kita katakan khabar terbagi menjadi dua, mufrad wa ghairul mufrad. Kalau khabar mufrad, ya, pengertiannya adalah ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Maka khabar ghairul mufrad itu ma kana jumlatan au shibha jumlah. Khabar ghairul mufrad adalah khabar yang terbagi menjadi dua. Khabar ghairul mufrad, khabar yang terbagi menjadi dua, yaitu jumlah wa shibhu jumlah. Jumlah wa shibhu jumlah. Wal jumlah nau'ani, ya, yang jumlah juga terbagi menjadi dua. Jadi khabar ghairul mufrad hakikatnya terbagi menjadi dua, jumlah shibhu jumlah hakikatnya terbagi menjadi dua, dibagi menjadi dua, dibikin akar-akarnya dua, jumlah shibhu jumlah. Kemudian yang jumlah juga terbagi menjadi dua, ada jumlah ismiyah, ada jumlah fi'liyah. Seperti itu. Wal jumlah nau'ani,
jumlah ismiyah wa jumlah fi'liyah. Fal ismiyah, jumlah ismiyah itu adalah hiyallati tabda bi ismin, ya. Jumlah ismiyah adalah jumlah kalimat ismiyah. Jumlah ismiyah adalah jumlah yang didahului dimulai dengan isim. Contohnya seperti Zaidun jariyatuhu zahibah. Mana yang dimulai dengan isim? Ya, jumlah yang dimulai dengan isim jariyah. Jariyah ini isim. Wal fi'liyah hiyallati tabda bi fi'lin. Adapun jumlah fi'liyah adalah jumlah yang dimulai dengan fi'il, seperti Zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu. Itu yang jumlah terbagi menjadi dua, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Adapun syibhu jumlah juga terbagi menjadi dua. Syibhul jumlah nau'an, al-jar wal majrur. Al-jar wal majrur wal dzarf, ya, terbagi menjadi syibhul jumlah juga terbagi menjadi dua. Yang pertama jar majrur dan dzaraf. Wal jar wal majrur nahwu contohnya adalah Zaidun fid dari. Wal dzaraf contohnya nahwu Zaidun indaka. Zaidun indaka. Tayyib. Fal hasil, ya, kesimpulannya, hasilnya adalah anal khabar ala tafasil khamsatu anwa. Ala tafsil khamsatu anwa. Bahwasanya khabar, ya, secara rinci terbagi menjadi 5. Secara rinci terbagi menjadi 5. Yang pertama khabar mufrad, khabar jumlah ismiyah, khabar terbagi menjadi 5 secara rinci. Yang pertama khabar mufrad, khabar jumlah ismiyah, khabar jumlah fi'liyah, khabar jar majrur, khabar zarf. Naam. Tayyib. Mukhattat yuwaddihu anwa al-khabar ma'at tamtsil, ya. Di sini ada gambar, garis-garis yang bisa lebih memperjelaskan khabar, jenis-jenis khabar disertai contoh. Perhatikan, al-khabaru terbagi menjadi 2, mufrad, ghairul mufrad. Contoh mufrad Zaidun qa'imun. Ya, khabar mufrad yang kita katakan tadi ma laysa jumlah wa la syibhu jumlah. Contoh ghairul mufrad, khabar ghairul mufrad terbagi menjadi 2, jumlah syibhu jumlah. Perhatikan, jumlah terbagi menjadi 2, jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Contohnya Zaidun jariyatuhu zahibah, ini ismiyah yang dimulai dengan isim, jumlah ismiyah yang dimulai dengan isim. Jumlah fi'liyah yang dimulai dengan fi'il. Zaidun qama abuhu, qama abuhu. Kemudian syibhu jumlah terbagi menjadi 2, yaitu jar majrur dan zarf. Contoh untuk khabar syibhu jumlah berbentuk jar majrur, Zaidun fiddari, karena fiddari ini jar majrur, maka dia khabar syibhu jumlah. Kemudian zaraf, contoh zaraf Zaidun indaka. Indaka, inda ini zaraf. Naam. Amthilah. Contoh-contoh lil khabaril mufrad, untuk khabar mufrad. Asulhu khair, asy-syamsu wal qamaru ayatani min ayatillah. Naam. Lil khabar al jumlah ismiyah, khabar yang berbentuk jumlah ismiyah. Al-ghadabu akhiruhu nadamun. Al-ghadabu akhiruhu nadam. Marah atau amarah ujungnya hanya penyesalan. Al-kitabu naf'uhu azim. Kitab itu manfaatnya besar. Lil khabaril jumlah fi'liyah, untuk khabar yang berbentuk jumlah fi'liyah. Al-sidqu yanju qailuhu. Kejujuran itu akan menyelamatkan pembicaranya. Orang yang berbicara jujur tersebut akan menyelamatkan orang yang berbicara jujur tersebut. Al-mu'addabu yuhibbuhu ikhwanu. Orang yang beradab itu akan dicintai teman-temannya. Ini contoh untuk khabar jumlah fi'liyah. Contoh untuk khabar syibhu jumlah. Al-barakatu fil bukur, keberkahan itu terdapat di pagi hari. An-namimatu minal khisalidz dzamimah. Namimah, ya, adu domba, ini adalah sifat-sifat yang tercela. As-safaru ghadan, safar itu esok hari. Selesai. Jelas, ya. Al-i'rab, ya, i'rab. Allahu rabbuna. Nah, apa i'rabnya? Silakan dibaca. Untuk wawasan antum, bukan untuk ustaz, ya. Untuk wawasan antum. Antum baca ini, antum yang dapat ilmu yang banyak, bukan ana. Demikian tentang pembagian mubtada juga pembagian khabar. Ya. Tamarin, latihan. Yang pertama, ini selesaikan latihan-latihan ini. Kerjakan latihan-latihan ini.
Yang pertama, ayyinil mubtada wal khabar wa bayyin naw' al khabari fil jumal taliyah. Tentukan mubtada dan khabar di kalimat-kalimat di bawah ini, kemudian jelaskan jenis khabar di kalimat-kalimat yang ada di bawah ini. Ya, sebutkan as-sabru dhiya'un, al-madhlumu du'a'uhu mustajabun, al-haya'u minal imani, al-mu'addabu yuhibbuhu ikhwanu. Mana mubtada, yang mana khabar, yang mana mubtada, yang mana khabar, yang mana mubtada, yang mana khabar, yang mana mubtada, yang mana khabar. Jenis khabarnya apa? Khabar mufrad kah, khabar jumlah ismiyah kah, khabar jumlah fi'liyah kah, khabar zaraf kah? Naam. Atau dia boleh buat di sini jenis khabarnya khabar jumlah, khabar syibhu jumlah, atau khabar mufrad, seperti itu. Itu yang pertama. Yang kedua, imla'il faragh bil mubtada'il munasib fi ma ya'ti minal jumal. Isilah titik-titik yang kosong ini dengan mubtada yang sesuai. Dengan mubtada yang sesuai dengan kalimat yang ada, dengan kata yang ada di bawah ini. Titik-titik-titik mu'addabun, titik-titik-titik mudhi'atun, titik-titik-titik maftuhatani. Yang ketiga, imla'il faragh bil khabaril munasib fi ma ya'ti minal jumal, ya. Isilah titik-titik kosong di bawah dengan khabar yang sesuai dengan kalimat yang ada di bawah ini. As-sama'u titik-titik-titik, al-kitabani titik-titik-titik, at-tullabu titik-titik-titik, sesuai yang pas dengan kalimat yang ada, ya, yang antum tahu. Terakhir yang keempat, ya, a'rib qaulahu ta'ala wallahu yaqulul haqqi. I'rabkan kalimat ini. Wallahu yaqulul haqqa. Wallahu yaqulul haqqa. Naam. Ini latihan-latihan yang harus antum kerjakan. Nah, selesai pembahasan kita tentang mubtada dan khabar. Selesai pembahasan kita tentang mubtada dan khabar. Naam. Ada yang mau bertanya? Bertanya silakan langsung ke WA Ustadz. Ya, saya rasa semuanya sudah jelas, apalagi tentang mubtada dan khabar sudah berulang-ulang mungkin antum pelajari. Ya, semoga ini sebagai bentuk murojaah atau semakin menguatkan pengetahuan antum tentang mubtada dan khabar. Seperti itu. Wadih. Semoga bisa difahami. Kita cukupkan sampai di sini. Wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.